Maupay nga aga, panibag-o nga video na naman kita. Yadi, kamamata ko pala. In magawas ngay-an kita, no? Magpapabulad na naman kita. Kadadamo gud hin balagon hin dinhi nga balay. Balagon hin mayabas. Ngan yadi ngay-an na naman kita. Konting pa-cute la anay. Asya naman la kita hit permi nagpapa-cute nga nagbi-video kita. An yadi, maghuhuna-huna ngay-an la anay kita kun ano na it tatrabahoon yana nga aga. An shout out ngay-an kan Arsenio Baldinero, nga permi nakulaw hit aton vlog, hit aton videos, nga permi na-support. Shout out liwat han amon mga supporters and followers. Sana permi kamo magkikita hini nga akon video, nga mag-upay, bisan kun mapurot. Adi na ngay-an, hunahuna na naman kita. Pagka nawawaray ako sa akon hunahuna, ginamimiss ko na hiya. Pero okay la it mauli na man hiya. Magkikita na kami. Aw, balitaw. Unti la anay nga bakdaw kay magtatan-aw kita kun hain man pwede kadtuon niya trabahoon. Aw, ngadi ngay-an may ko nahunahunaan. Bibidyohan ko la anay it kalangitan, bagan maupay it kalangitan, ano. Bibidyohan ko la anay. Ngan maupay it iya hangin. Ngan ngadi ngay-an, may ko ngay-an nakita nga mayabas didi. Pipinduton ko la anay kun hinog na ini. Bagan diri pa gud. Ngadi ako ha luyo, kay sugad maupay adi ta luyo. Babanggion ta ini, aton man ini. Pero okay la iton pag-isgang kita hit iroy. Di man iton nakita. Ito na ngani, nabari na. Adto kasayang kay hilaw pa gud. Nabari na an sanga. Pero okay la iton. Damo iton takon, damo iton mga mayabas didi nga tanom. Diri ito nag-iisog tak tatay. Ala ka. Adi ngay-an ta mga mayabas nga ibaw. Yada. Asya iton, durot kadamo ta mayabas. Adi ngay-an sanggutan han ak kuya. Simple nga pakabuhi. Pero ha taas, adi gihap hi nanay, nagkakagod na. Bubuligan di gihap naton, oro ni na la. Adi na ngay-an, sumaylo na ako. Diri mga mag-aram, dati ngay-an ako nga coconut rider ha Cavite. Kaya dadali-dalion ta la iton. Yada, human. Ngan gawas na naman kita, pa-cute. Pa-cute, pa-cute. Asya man la ito it nabubuhat. Pagkukuan hit video, pa-cute. Ngan video naman ha kalangitan. Ngan damo nga salamat. Ha susunod na naman nga video. Bye-bye!